مشاهدي قناة مكتبة التعليمية، مرحبا بكم في الصفحة 134. Je produis أنتج complète avec sous vers dans sur complète أكمل avec sous. إذا غادي نكملو إما بالسو سو تحت سو العكس ديالها sur sous sur vers نحو dans في. الجملة الأولى la bouteille d'eau et la table. la bouteille اللي هي القنينة الزجاجة قنينة الماء et la table. ces animaux vont les cours d'eau. ces animaux هاد الحيوانات vont غاديين ولا كيمشيو les cours d'eau. les cours d'eau المجاري المائية. les nuages الغيوم se forment كيتكونوا le ciel السماء. la glace الجليد fond le verbe fondre داب يذوب. la glace fond الجليد كيدوب. l'effet تأثير de la chaleur تأثير الحرارة. إذن الجملة الأولى قلنا la bouteille d'eau est sur فوق sur la table مقرعة ديال الماء فوق الطبلة. ces animaux هاد الحيوانات vont غاديين كيمشيو vers نحو vers les cours d'eau. les nuages se forment الغيوم كتكون ولا كتشكل dans le ciel كتكون الغيوم في السماء dans le ciel. la glace fond الجليد كيدوب sous l'effet تحت تأثير sous l'effet de la chaleur تحت تأثير الحرارة. on passe maintenant à ma dictée إملائي. écris ce que te dicte ton enseignant ou ton enseignante. اكتب ما يمليه أو لا ما تمليه عليك أستاذتك أو لا أستاذك. إذن غادي نكتبو la glace la glace les nuages N-U-A les nuages. les nuages. la bouteille la bouteille la glace, les nuages, la bouteille. je dis une poésie أقول نشيد أو لا نقول قصيدة شعرية. je dis une poésie. l'averse c'est la pluie soudaine et abondante. يعني ملي كطيح الشتا فجأة. la pluie soudaine de courte durée كتبقى واحد شوية وكتبدا الشتا. donc l'averse
arbre tremble sous le vent. Un arbre tremble sous le vent. Un arbre tremble sous le vent. arbre un arbre شجرة tremble ترتعد ترتجف كتحرك sous le vent. sous le vent يعني تحت الرياح، يعني بمعنى تحت تأثير الرياح. un arbre tremble sous le vent. واحد الشجرة كتحرك ترتعد ترتجف تحت تأثير الرياح. les volets الستائر الريدويات. لي فولي كلاك كلاك يعني كيتسمع الصوت ديالها ملي الريح كتنفخ في لي فولي، الستائر كتبقى تضرب مع الحيط. لي فولي كلاك. comme elle a plu comme elle a plu. l'eau fait des flaques comme elle a plu. بحال إلا طاحت الشتا. l'eau fait des flaques. الماء كيكون برك، يعني ملي كطيح الشتا الماء كيكون برك. لي فلاك هما البرك، البركه ديال الماء، تجمع ديال الماء. comme il a plu l'eau fait des flaques. des feuilles volent sous le vent. des feuilles أوراق. des feuilles volent تتطاير كطير sous le vent دائما بسبب الرياح. sous le vent qui les disperse. qui les disperse لأن الريح هي اللي كتشتت هاد الأوراق. qui les disperse. des feuilles volent sous le vent qui les disperse. الأوراق كطير تحت تأثير الرياح. الريح هي اللي كتهز هذيك الأوراق qui les disperse وكتشتتها وكتفرقها. et brusquement il pleut à verse. et brusquement et soudain وفجأة il pleut à verse. il pleut à verse تتساقط الأمطار بغزارة. كنقولوا il pleut à verse يعني الشتا خيط من السماء. et brusquement il pleut à verse. il pleut à verse يعني الشتا خيط من السماء كطيح بغزارة. l'averse. un arbre tremble sous le vent. les volets claquent comme il a plu. l'eau fait des flaques. des feuilles volent sous le vent qui les disperse. et brusquement il pleut à verse. إذن غادي نعاود نقراو مرة أخرى هاد القصيدة هاد البويم. l'averse. un arbre tremble sous le vent et les volets claquent comme il a plu. l'eau fait des flaques. des feuilles volent sous le vent qui les disperse. et brusquement il pleut à verse. un arbre tremble sous le vent, les volets claquent comme il a plu. l'eau fait des flaques. des feuilles volent sous le vent qui les disperse. et brusquement il pleut à verse. l'averse. un arbre tremble sous le vent, les volets claquent comme il a plu. l'eau fait des flaques. des feuilles volent sous le vent qui les disperse. et brusquement il pleut à verse. un arbre tremble sous le vent et les volets claquent comme il a plu. l'eau fait des flaques. des feuilles volent sous le vent qui les disperse. et brusquement il pleut à verse.
Un arbre tremble se levant. Les volets claquent comme il a plu. L'eau fait des flaques. Des feuilles volent se levant. Qui les disperse. Et brusquement il pleut à verse. فغادي تعاودوا البويم بزاف ديال الخطرات حتى تحفظوها. وبهذا ننهي تمارين الصفحة 134. نلتقي في الصفحة 135. أغوفا.